Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ уавӕрӕй тыхсынц, тӕрсын сӕ кӕнынц уынгты былтӕй, цы дзӕгъӕл куыйтӕ рацу-бацу кӕнынц, уыдон. Фарста аиуварс кӕныны курдиатимӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг бахатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сахатмӕ не сфӕлдыстадон къорд ӕрмӕг исгӕйӕ Мӕздӕджы Кировы номыл уынджы банымадта дыууын ӕнӕхицау куыдзы. Сӕмбӕлӕн сыл ис, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕтты, сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты ӕмӕ хойрӕгты дуканийы цур. Куыдз рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр у адӕймаджы хӕлар, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕ уӕддӕр тӕрсынц. Действительно. Ӕцӕгӕйдӕр Мӕздӕджы бирӕ ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ис, бирӕ хатт дуканимӕ ацӕуын дӕр ӕдас нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ сты хъӕддаг куыйтӕ. Ӕнӕхӕдзар дзӕгъӕл куыйтимӕ фарста Мӕздӕджы районы куыд республикӕйы иннӕ районты, афтӕ карз у. Куыйтӕ цӕрджытӕм лӕбурынц. Апрелы куыйтӕ фӕхӕцыдысты иуӕндӕсаздзыд чызгыл. Уыцы рӕстӕг сывӕллон скъолайы хӕдзармӕ цыд. Мӕздӕджы районы ӕнӕхӕдзар куыйтӕн бынат саразыны куырдиат цӕрджытӕ бахастой регионы разамонӕг Сергей Меняйломӕ комкоммӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныртӕккӕ фарста аиуварс кӕныныл Сергей Меняйлойы амындмӕ гӕсгӕ архайынц бынӕттон хицауады уӕнгтӕ. Нами разработана Зонӕм, республикӕйы бюджеты ацы хъуыддагӕн фӕрӕзтӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый. Хардзгонд ӕрцӕудзысты куыйтӕн сӕрмагонд бынат саразынӕн. Бакуыстам муниципалон программӕйыл, цӕттӕ стӕм райдайынмӕ. Ныридӕгӕн нӕм ис проект дӕр. Зонӕм, цас нӕ бахъӕудзӕн йӕ саразынӕн ӕмӕ дзы куыйты фӕдарынӕн цас хъӕуы, уый дӕр. Ацы арӕзтад саразынвӕнд кӕнынц фидӕны аз. Фӕрӕзтӕ рахай кодтой республикӕйы бюджетӕй. Мӕздӕджы районы ахӕм арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 30 милуан соммӕ ӕввахс. Ӕрбынат дзы кӕндзысты 200 куыдзӕй фылдӕр. Куыддӕр бынат равзарой, афтӕ администраци цӕрджыты хъуыды хынцгӕйӕ йӕ аразынмӕ бавналдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.